violénsia bazeia ba jéneru sai ona hanesan problema saúde públika iha Timor-Leste. Diretora Jerál Saúde Primária responde ba violénsia bazeia ba jéneru, Elizabeth Leto Mau hateten, violénsia bazeia ba jéneru kontinua sai violénsia komún ba problema direitu umanu iha nasaun joven Timor-Leste. Tuir peskiza demográfika saúde Timor-Leste, tinan 2016 nian, hatudu iha pursentu 38 husi feto sira ho tinan 15 to'o 49 sofre ona violénsia fíziku, inklui violénsia seksuál. Hanesan ita hotu hatene katak violénsia bazeia ba jéneru sai ona hanesan asuntu ka problema saúde públika. Violénsia bazeia ba jéneru kontinua sai violasaun komún ba problema direitus umanus iha nasaun joven Timor-Leste. Prevalénsia violénsia kontra feto no labarik feto, hanesan ohin reprezenta UNFPA nian hato'o ona katak, tuir peskiza demográfika saúde Timor-Leste iha tinan 2016, feto sira ho labarik feto ho idade 15 até 49 sofre ona ba violénsia fíziku ka seksuál. Violénsia ne'e barak, maibé fíziku ne'e sei reprezenta. Iha violénsia fíziku, seksuál, ekonómiku, iha violénsia emosionál, iha violénsia oin-oin. Ida-ne'e hatudu katak, tuir dadus ne'ebé mak iha, iha 38% feto sira ho idade ne'ebé mak ohin ha'u temi, hetan ona violénsia fíziku no mós seksuál. Reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Domingas Bernardo reforsa, violénsia bazeia ba jéneru ne'e problema ne'ebé sériu, presiza ema hotu nia kontribuisaun hodi redús ka prevene ba problema refere. Bazeia ba jéneru hanesan asuntu saúde públika. Tanba ne'e mak Ministériu Saúde nia papél importante tebetebes ne'e. Violénsia bazeia ba jéneru kontinua sai violasaun komún ba problemas direitus umanus iha Timor-Leste i mós iha globál. Ha'u hanoin ha'u repete tan dala ida dehan prevalénsia violénsia kontra feto no labarik feto, tuir peskiza demográfika saúde Timor-Leste 2016, hatudu katak 33% husi feto idade 15 to'o 49 sofre ona asaltu fíziku husi kedas sira sei tinan 15 anos de'it. Ohin señór Prezidente temi ona, Covalima nian iha 51%. Tanba ne'e maka sira iha esperiénsia violénsia fíziku, ou mós seksuál ou emosionál. Ha'u hanoin ne'e problema sériu tebetebes, dehan ita hotu-hotu tenke kontribui para atu bele elimina problema ida-ne'e. Enkuantu Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armanda Cardoso informa, Covalima iha risku boot ba problema violénsia bazeia ba jéneru ho pursentu 51. No ida-ne'e afeta liu metade husi feto sira iha grupu idade reprodutivu iha munisípiu refere. Munisípiu Covalima nu'udar munisípiu boot ne'ebé reprezenta 6% husi totál populasaun Timor-Leste nian. 6% husi totál populasaun Timor-Leste nian. Ne'ebé iha mós risku aas ba problema sosiál sira, inklui violénsia bazeia ba jéneru. Problema ida-ne'e mós aas. Hanesan ita hotu hatene katak violénsia bazeia ba jéneru hanesan violénsia direitus umanu no problema saúde públika. Espesifikamente ba munisípiu Covalima, ita hasoru dezafiu lubuk ida relasiona ho violénsia bazeia jéneru. Primeiru, taxa prevalénsia aas tebes ho 51%, aas tebes, 51%. No ida-ne'e afeta liu metade husi feto sira iha grupu idade reprodutivu iha munisípiu ida-ne'e. Husi Covalima, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.